Kardom, neli Samson Teron lapen pining ave talk show on Sixth Schedule ingdeng 157 kechoklo, lasi pining ave itum panelist do. Lasi akehai Sir J I Kathar, retired IAS officer, kardom, nangliphan tame dengthulo. Lapen pining ave ke itum kopai keme Nilip asor ta do. Alangli men ke Peterson Lekthe. Alangli ke Nilip constituency pen lo. Lasi nangliphan tame, kardom, choro lo, kepha ateng pen dak studio along kevang apot. Lasi ning aklong pen denglo. Lasi non apor dothu-olo apot itum damthu phin nang. Lapen jasemet ningve kachethanji ke nelitum Mongolian aphuthak, athe Mongolian a-episode abang itum tangtelang, dolang. Lasi Mongolian aphuthak, kopi apotsi itum Mongolian atum angbong ning isi avedet ma lapen ning isi pen kave pen ajok itum adet Hemprek kehang punon lapen kaprek kaprek asai along tame itum boikhi aso. Lasi ilitum Mongolian, jasemet Mongolian atum henlo kethenei lo pirthe adang langdamlo pute. Monit akhei angbong. Sitame latum hedi ho chethakchom chethakchompo, kedo chepratjampo, la chepratjam pen ajoine ning isi avedet. Amatsi hala kaprek hala Mongolian kali atum, non-Mongolian atum abang itum aphan ale ingcheng reti sa. Lasi kopusonsi itum la chepratjam atum aphan itum kangthur pon thek ma? La chepratjam ke Mongolian atum pule kachepratjam kali, lake tribalism apot. Tribal pu kachipuver pen apot. Kalang. Tribal pu ke adjective lake, gun bujua hobdo, bihekon lake. Agun, a-ot si kethan la tribal pu ke. Anke tribal a-definition ke sonni sonthom do, eson abang ke dojoi, mate therakjui, bang along chingvuidun ingtungte, lapu a-tribe atum angbong ta, akhei isi angbong ta chingvuidun ingtungte. Ya. Lahelo kahenonei le. Laso kachingvuidun ingtungte pu a-ot lahelo itum jasemet ke Mongolian akhei, dak North East kedo Mongolian akhei atum chebahakjam. Laso apotlo. Lasi ilitum kachebahak hedetji pulo tangte, itum akhei kopima, la isi akhei chipuvet nangji. Lasi akhei chipuvetji pulo tangte, ila pangrumpet pen isi akhei amen chi-irdet nangji. Lake kateboknei ke Mongolian pu helo. Mongolian pu chipulote Naga ta Karbi pen ejatvetlo, Khasi ta Karbi pen ejatvetlo, Dimasa ta lo, Rengma ta lo, Kuki ta lo, la itum anta Mongolian asai selo pu jongsi chemathatdetlo te anke ilitum isivet do thekpo. Lasi hedi Mising atum ta itum longlo bo sir. Mising ta lo, Langlu ta lo, Langlu. Boro ta lo, Garo ta lo. La anta Mongolian akhei sai selo, lake North East asor lo he. Di. North East pen apa, North East ta India he. North East pu ta lata kaningjever ta chokche labang ke. North East pu ke lake direction alam lake. Lake direction no North East pu itum dak pu amat ha Burma ta North East pu pudamlote labang ke chetontedetpo. North East a Burma ke ha Thailand le rok yen ke lapu ya. Lale ke lasi. Monit akhei kali ta ke North East ke. North East pu ke akhei kali ke geographical direction lake. Lasi arnisi het ajahak atum pulo hedi. Mongolian pu puver langnelo anlote bang nangphlungdetji pulo hedi. Alam abang ke lapulo ho. Aryan atum ke India ke ave. Aryan ke aphrang ahut ke ave. Aphi si vang. La Aryan atum, Bamun atum, Kshatriya atum, Vaishya atum laheihui, Kayastha atum laheihui. Ha 2000 years aphrang si, malom si latum kevang. Nangkeja abang ke lake Indro lo. Non ke Arnam pusi tinkoklo laphan. Indro si nangkejalo, Indro ke latum army general lo latum. Lasi latum ta hal ingtan pensi kevanglo. Seta latum ke amethang la Aryan atum angbong ta kaprek kaprek dopik ke mati di. Lasi kachelangpetji aphan halatum ke Aryan pusi chipudet lapu ya. Indo-Aryan pu. Abinong ke Indo-Aryan ta kali, Irani Aryan pusi pu nangji. Non ta itum a-minister Irani pu dole. Smriti Irani. Smriti Irani pu do. La Indo-Aryan pu ke India arlo kedo atum. Oh, India arlo kedo Aryan pulo. Aryan. Aryan binong ke Germany atum. Halatum si Aryan binong. Lasi halatum ke bang Aryan pu chipu varet. Seta chipu varet seta ajok ta nangtum aphan nangphlungji pu ke pupelo. Pelo. Nangtum adim dak kali ke pu ke pupelo. Lasi ilitum Mongolian akhei ta lake ilitum ke lake aphrang pen lake ilitum adim amatsi Mongolian adim abang lo ladak abang ke. Ha Coach Bihar anta lo. Coach Bihar lapen ke Kashmir hala Ladakh pu pine ne adim anta hedi Nepal ajo anta lata Mongolian atum adim saise lo. Lapen India ingtan ke lake Myanmar ta lo, Thailand ta lo, Korea ta lo, Cambodia ta lo, Japan ta lo, Philippines ta lo, lapen ke China ta lo, Tibet ta lo, lapen ha Turkestan la kadokave ta, lake Mongolian akhei saise lo. Mongolian. Neli kachini ke ha Middle East, Israel atum anta Mongolian akhei lo lake. Lasi sir, ladak isi halabangso ke la North East alongri ke halabangso state pu chethak rep re aphrang ke Assam pusi hokdetlo ke dei. Assam pusi hokdet. Assam pusi hokdetlo. Lasi ahut isi ilitum akhei ta ke-ongnei lo dak. Mongolian angbong ta ilitum akhei Karbi atum ke penang an a-position dunlo dak. Lasi lapu-an ke-ong pen, kopu-an ke-ong tangdet aphi, ilitum non kopusonsi itum 44% nangsuntuklo. Labang ta itum kachini ta kenangsot. Lake lahelo, ilitum lasi charju meme. Ke-ongnei angbong pen kekomnei. Ekhei lo pusi kepu, ahut isi ke-ongnei atum angbong, latum ta isi ake-ong akhei lo pu. Amat non ke ke-ong-enei cheplangdet. Lasi dak arlo abang ke eson bak doji a-reason. Eson doji. Thi-etlo ma. Lapulo jo. Kalang. Kalite katlaplo ma. Katlaplo te konatlo ke kat. Konatsi kat. Ako thi-etlo te kopi apotsi kethi. Karbi atum ansi kethi chot ma. Lapu alam abang ke. Alam do. Karbi atum ansi chot ada ajahak atum ta akhei kaprek atum nangthidunde pulote labang ke manghu meme alam lo, kroikredet meme la lake man is mortal pulo ke. Monit atum ke thiveklo lake, thi ta lo. Seta. Semi la-an amat kethi ati. Oh, kaprek atum pen pangbar damde atum abangsi, oh, ko munak lo. Lasi neli kachini ateng ke ilitum ke-ong-e varet ke la kaita chethanbomlo, chethanbom na lang, athema kachinine atumsi ke-ong apot ma jo. Ako thanbom ta kekroikre atum ta, kekroi kangtungte atum ta do-i lang he. Seta lake ahok alam lo, lake kitab along amatsi dokoklo. Ilitum laso kitab along ta dolo ho. La Doctor Phukon Phangcho akitab along ta dolo, lapen ke ladak ta dolo ho, la Cosmogony of Caste and Social Mobility in Assam pu ladak ta dolo ho. Lake ketok abang ke Bimal J Deb lapen Dilip Kumar Lahiri. Lapen labang ke Dikacharis pu do, labang ke ketok abang ke S Endle. Lapen ke ako dothu-o lang, akitab non neli chibi-et etet lo jo. Ahum atum, Tai Ahum atum akitab so-o hala, la lo jo. Tai Ahum atum research akitab lo. Ladak ta laso alam dolo. Si ilitum aphan elar varet lapu jo, akur elar-et lapen akhei mata ilitum aphan nanglar varet. Hala kuh pu hedi kecham pu he. Kuh pu ke lake ko okar tolobe ho arokom Assamese alam bai neli thekthe Assamese ta. Seta lason arokom la Sanskrit alam kecham pu. Hala Bamun atum vanglo, amat Bamun atum ilitum aphan la psychologically hedi. Nangkape down ji aphan lapu jo keklem ke. Nangkape down ji aphan amat ilitum aphan la inferiority complex kapedoji aphan. Mane inferiority complex pulote hala bang atum paran apar itum sa-urmu, itum thekthemu pu hedi. Lason aning kapilut chokji aphan ilitum aphan ohur pu nangpulo, lapen ke dasuyas pu nangpulo lapu jo. Amat ke ilitum aphan cham nangji pulo. Anke kecham pupo anke hala aphu athak, aphu longklam along chainong ahi batlam po, anke Bamun abang akeng chingroi, akeng chingroi alangsi tumkruk titi. Lason jo hala kapele dam abang ke lapulo, itum chethan olo tema, le chainong ahi le aphu athak, aphu apar si angsong si kedo thulang pulote, nang ke chainong ahi apar, nang ke sa-urmulo, pulo ya ke puke. Sa-urmulo. Ako chainong ahi along ke aphu atarlok avedet ke di. Ave, ave. Monit alongsi aphu atarlok do, ba pine ne api along aphu atarlok do. Ahi along ke aphu atarlok ave ke. Lasi kipudam ke nangtum ke nangphu atarlok ta ave, matha ta thekthe nangtum ke. Pulo ya. Lasi ladak isi kama hundam meme abang ke kopusi kekroidundet ma puti. Lahelo, neli amatha ke koson ni lata mathadam-et te la spiritual abostu la si, hi-i ajakong pusi neli amatha. Kopusi kekroidun ma manghu meme alam. Hi ahormu ke ili ke iri pen ke chuto. Oi, chut oi. Kangtung te ahormu si iphu kachebi ke lake. Iri kali ekeng banta donglam te kachecham di ke mati. Kalang. Anke la non ke aphu athak si chebi thurong, kopulo jo. Lasi, labang ke klarlo. Lapen ajok, ilitum Mongolian arnisi ta ilitum chethanlo. Mongolian akhei along kopusi Sorma pu akur nangkeplang ma, lapen Bhorali, lapen Gohai, Medhi, Raja, Deka, Das, Dotto, Rajbongsi, Soronia, Koch, Deuri, Singh, Singha, lapen et cetera. Lo, lasi lahai kopuson kopi apotsi keplanglo lapen ladak arlo kejong nam a-meaning kopilo sir la. Sorma lapen ladak Deka, Raja, Das, Dotto, Rajbongsi, Soronia, Koch, Deuri, Singh, lapen Singho. Lala. Nangli puthek ma. Lai ilitum ke mathadamdedet ke di lai ho alam. Mathadamde, amatsi ilitum ke chehangdunjo bomlo. Ohomia atum anta chemathathelo. Lasi chehangdunjo. Lasi arnisi laso alam pen apot hala Bora pulo hedi. Bora ke lake, Ohom Buronji along ketok do lake, Bora mane baro, pu pensi Bora, pu ke pu. Khel along bang krehini pu apotsi Bora pulo hedi. Eta mathadamtha, Bora lapen baro. Lake ekkebare different bostu lake. Di, different mane mathadamtha dei. Kalang. Separate lo. Osa lapen aso di, osa di, Bora di, Bora, osa, osa, pulote lake asopi apenan aphansi osa pu. Eta aso pulote lake kopine aso lake, ba monit ta aso, asopo ba asopi ba kopine bi phak vo seta aso pu aphansi pudam. Ekdom prek jaga, prek dak abostu. Lasi alam abang ke, neli kachini ateng ke, la Ohom Buronji along ta hedi. Haladak ta ketokdun bamon atum kachongpruidun do, lapu yo. Ahok alam tokdunde. Ahok alam tokdunde. Amat hala amethang atum kapachetherak redetji aphan hedi. Amatsi lake Bora pu ke baro pu aphan lo ti. Pu. Seta cheton ke chetonte pin anta. La-anchot ta kalilang. Ajahak atum ke puthulang, Bora pu ke 20 pu aphan pu ti pu. Baro, Bora pu ke 20 pu aphan pu, da chetonte pinlo akam ke. Lapu yo lake hala ili putotlo, Bora pu ke phak pulo. Phak lo ti nangke puja, puvaret lote chechinidetpo anke, halatum akur chelardundedet, akhei chelardundedetpo ke mati di. La amatsi hala kachorunglo, nangtum te bang krehini a-leader lo ti, pudun thurong lo ti. Alam abang ke lason jo. Kalang. Lasi Koch Bihar, di matha de. Koch Bihar, Koch Bihar, Bihar pu ke isi dochom atum pu bodi, Bihar pu di, isi a-group pu bodi, isi athai pu bodi. Lasi Koch pu mati di, haladak ta hedi, Garo lapen Boro atum aphansi hadak larlaplo. Larlaplo, amat a-story kaselam ke prek ole lata Koch Bihar kacheplang, Koch atum kacheplang ke 313 aningkan pule. Koch kacheplang. Ye mathadam thai he, 313 aningkan ta Arnam nangsuntuk si monit pinchong lama. Halaso ahut. Di, pinchongche lake, pu an apor ke. Di, Arnam kapinchong ke million ko-an lo ne aningkan aphrang. 1300 lake pusi monit ta kimi kethip krai poma Arnam ta. Thip thip vek lo. Thip thip. Seta ladak kepu ke lapu. A-story ketokpi la Koch atum aphan he. Nangtum aphan, anke junu ole, non ke ili ladak ke kachethan ta inghut ta chikilik mir la abang ke, lapen ke bang atum nangmatha detji ilitum, tok nangputotpo bang ali. La talk show along le son kasa-ur alam le ningje varet ma pu thukok i. Seta hedi, hala Koch Bihar, Koch Rajbongsi atum kacheplang ke, lake Juno, non neli pupedetpo, lake. Kitab along do anta lahei. Juno, lapu ya. Lake, kijuno pensi, pu an kaheno pensi, kapinchong amonit pulote lake inferiority complex ke dovekpo. Amatsi Nor Narayan pulo. Nor Narayan Silarai pulo. Halatum ta adet kevirdetlo ke ante. Lapu yo. Non ta Koch Bihar pu recho ahem do non ke, ahut isi ke army si kedo. Non ke hotel pinchongdet pulo ne pilo ne ho lake. Ha Koch Bihar do lake. Ha Bengal arlo si dolo non ke. Lasi latum ilitum aphan, bamun atum chomatha ilitum aphan nangkelar, ilitum akhei nangkepivirji aphan, halatum arum kecheponji aphan he, halatum akengpak arum kecheponji aphan hedi, ilitum aphan chorung chojarpo, nang-irnek nang-irnok lapu. Oh, rungpo kroidundet ke. Oi, ke chorung chojarpo. Hala kam keklem abang keheno lo he. Tame hala akeme lo pu explain rongpo, latum kroidundet ke nama ke. Hingho pu mati di. Oh, nangtum ke hingho pu ingtangpik. Ingtangpik. Anke hingho ke januar pina. Januar. Ya. Di, nangtum januar pu pede. Pede. Abinong ke pulo nangtum januar pu. Nang brain ave nangtum ke pu kekor henlo kethek pu. Nangtum ke pu yo. Kepu thu ke. Lo ketok le kethek kelang ma kachekor akam lok latum abang ke lapu. Lapen nangli sir Bora Honda Medhi pu selam de. Oh, Medhi pu. Anke Medhi pu ke lata. Neli mathadam tha he. Ingti Kathar pulote, Kathar Sarpo ke lake. Ingraji pen pulote high priest lo mati di. Kathar Sarpo. Bor Pujari, Assamese pen pulote Bor Pujari lo mati di. Bhari a pujari akethe lo. Anke alangliphan Medhi pu. Ke-ir ke Medhi pu ke hedi. Medhi pu ke medium pu aphan. Medhi. Medhi angbong. Angbong. Angbong ta angbong o khangjang kali. Muthe hala akur kangdei atum angbong hedi lake angbong. La akur kangtui pen, akur kangdei lapu kachepho, laso angbong pu yo. Lasi Medhi atum ke nelitum aphan la nam kirton dodet lote, netum aphan prosad keron ke netum ronlo. Prosad ronlo. Seta ardom ardom longle, kardom abang ardom longle, bamun si ardomji netum aphan. Lasi Medhi atum ke ardom ardom longle, arnam adung dam longle. Seta latum hala prosad abang ke ronlo, lapu yo. Lahelo a duty le. Medhi ke. Medhi. Medhi to a duty abang a duty la. Mane, methang vek abang ke ardom longle. Ardom longle, arnam adung dam ta dam longle. Lapu yo. Prosad keron akam chot. La na. Lasi pirthe atum langdamlo pulotangte, lake kroi meme me di. Athe arnam ke nahok atok te, itum mane general pen langdamlo te di. Nang ke nanglut longle. Mane Medhi akai ke na nidung lang longle pu ta pupe mati. Oh, na, arnam ke nang ke nang arki longle pu ta pupe. Di, sila dak pensi itum chini nangpo lake monit atum si kaselam. Anta hedi, hala kachethan ke mati di, Songkordev ke bamun aphan ta kroikre pu mati di. Caste system kroikre pu ke. Kur kangdei kangtui ave pu mati di. Seta halapu abang keron abang ke Medhi atum si ron, Medhi atum ke rondun long. Seta arnam adung ke dam longle pu thok. Anke lake kangtui kangdei dokoklo ke ante. Jongsi kadokave ta chingbar pute kadokave ta arnam adung dam long nangji le. Aning kehang atum an ke. Lasi, lasi non itum theklongji, non neli ta lapu lang phrui phrui pensi laso idea kelong he. Lasi pina non la Aryan atum angbong kachekrong ke Assamese supo hitame hala amahang langlo te hedi ho. Karbi arje nangnak di. Kalang. Lapen amahang, lapen hala complexion pipini anta hedi ho. Lason itum akhei ason, Mongolian atum akhei ason. Lasi hala abang ke abinong ke la itum aphan nangkechamsi, halatum kachepa-ok ponlo abinong abang ke. Kalang. Aryan atum. Mane jaha atum ke nangli theklongji abang ikuiji amek ering apak doji. Karbi atum ke amek ering ke kali. Amek ering kali. Seta dum atum abang amek ering rang. Athik the te Hala laso kitap along ketok do he ho di. La along ta ketok do, la along ta ketok do. La bamun atum chomatha tang ho. Ilitum aphan akur lar varetpo, anke la dum arloso pen pachepangripo, dum ariso pen pachepangripo, lasonsi kepinchong tang. Amat la arje kelarji aphan tang. Kalang. Bamun arloso pen ke pachepangri longlelo, lake. Lapu je. Khotriyo pen ta longlelo, Boiso pen ta longlelo. Dum akhei atum pen ke pachepangri long, tang ke vithu. Lapen non kodam thu phinang. Ilitum history pen alam ta theklong, dei. Ahut si Mughal arecho aphan ta paremdetlo, Mir Jumla aphan ta. Akehai Lachit Borphukan. Lasi Lachit Borphukan abang ke penang an atum chethan, Mongolian amonit binong lo, lasi ajahak atum chethan, Boro atum ta chethan pusi pu. Boro amonit lake, pu alam he. Lapen Karbi atum ta Karbi pu, Karbi amonit pu, lasi history pen Karbi ma Boro ma, la ko-an ahokji la ho. Lapen laso amonit Mughal atum aphan ta paremdetlo setame, laphan dipjoi ason. Lasi Mongolian atum jongsi aphu atar lok ave, chenong ahi si, chenong ahi anta ave pulo tangte, recho aphan Mughal atum aphan, 800 years bak do latum kerule dei, India along. Na, lapu 800 years ma. La-an bak do kai bom latum. 800 years ke ave bo. 400 bak, 400 years arokom. Sorry, 400 bak do ibang. Lapu-an kerule det atum si ron bang remthudetlo lama ke. Lasi dak pen theklonglo, Mongolian akhei ta lule pu abang he sa. Lasi laso abang ko-an ahok ne. Neli kamatha ke dei langdap tha he. Boro atum ke la Lut alangroi hapu parai anatthu, north anatthu si halatum kedo. Lapen Lut alangroi kekap Sodia, Hodia si latum kekap. Lapen ajahak atum nangkapdundedetlo, ajahak atum nangkapdunlo, nangkapdun atum ke la Dimasa atumlo. Anke ladak Guwahati malong ekap ke. Anke Guwahati lapu south ane, south bank anatthu ke lake Karbi atum saise. Anke Lachit Borphukan ta south bank anatthu si kedo. South bank anatthu Karbi a kingdom ke ha Rani an pulo mati dei. British atum kevang ahut ta Rani an ke Karbi saiselo pulo, lapen pan adu, kepandam adu athai anta Karbi atum saiselo pulo. Ante neli kamatha ke, anke la Lachit Borphukan ke Guwahati amatsi kedo. Ante neli kamatha la Karbi aphansi Ahom atum, Ahom pu pinchongponsi, Ahom a governor a post pidet arokom, Karbi arecho so aphan he. Lasi hala the History of Assam along ta ketok do nang. Kalang. Karbi Guwahati anta Karbi adet pu hadak. Kalang. Karbi adet do Kwansi Richo pulo mati. Richo. Kwansi lake, Kwansi Richo pulo lake, Kwansi punsi Guwahati pu nangman ilo. Lapen Kwansi pu ke binong ke Kove Bikon pu aphan. Kove Bikon arit. Arit, arit, thepik hangjang pu. Arit dopik dak. Lasi non aphi haladak Kove Bikon adukan, ahithi dolo, lasi non Pan Bazar pu pu-i. Pan Bazar. Lasi la abinong at ke Lachit Borphukan ta Mongolian amonit binong. Mongolian amonit, Karbi amonit lake. Neli kachini ateng ke. Karbi amonit. Lasi non abang ke itum Mongolian angbong ta India ke aphi alam lo. Dei. La Assam arlo kedo Mongolian anta non itum abang ning isi avedet ason. Komane hangpo, komane akhei atum abang ke lapu, komane atum ke lapen lasonsi hedi ho. Hala kachorung kachoyar atum dokok ajoine neli pine, itum angbongsi ron ta doverlo kaita. Lasi evil of separateness pu lasi laso aphuthak pilo nangli puji. Neli kamatha ke laso alam nangli ta pu tame, lason kopi apot chebahak sei kedo hedi, ba nangli seta pu tame, ba kadokave seta nangpu tame, ba nangkelangdun atum seta nang-arjudun tame, nang-arjudun hor tame. Athe neli kamatha ke la chethan aling seta non modern eri, modern time, modern ahut ke la Indo-Aryan atumsi chepahemphudetlo mati det ke. Hadak solaidetlo ke. Central along pu ta di. Central along pu seta, mane state along ta nangcheraithiplo. Nangcheraithiplo. Halatum ong-edet seta chipe-ongdetlo. Athema ilitum amonit atum aphansi convert laplo ke. Convert lap amat Ohomia pu pachipu laplo. Yo. Arle amethang alam ta pachitini laplo anke hala lam pangvuisi ningjedunsi Ohomia pu pachipulo lapu yo. Amatsi neli kamatha la ilitum jongsi chingvui, ilitum jongsi chelangpetji pulotangte halatum arum si chelangdunpet nangji pu halatum kamatha keklem ke lapen alanglitum success ta success lo. Halatum arum si chingrumdun nangji. Lapen jongsi ilitum ingtan la so-called Assamese la Aryan atum along dodunde akaprek si doji pulote latum kapedorappetpeji aphan pachechok pachetheng nangji. Lapen state le pi seta inut aphan pichom, inut aphan pichom lapu nangji pu yo. Non ta Nagaland aphan pichom, Meghalaya aphan pichom, Mizo aphan pichom lapu lahai kevi. Pen Boro atum, Karbi atum ke non thoi ajo si dolang, latum aphan ke pithudet lote, alanglitum masi avethudet khangjangpo, la masi nangpi ingtungtedet bomlo. Seta neli kamatha, ilitum ko-an ma, ilitum jongsi Meghalaya join dunji pulote latum nang-oppose dunpikji. Seta akaprek si netum doji pu abang nangkroidun thudet athek mo arnisi ke lapu yo neli kamatha. Akaprek anke. La kopi apotlo Meghalaya dunji pulote nangkroikre alamthe abang. Pini dola. Le dolo, hala dak ke Meghalaya ke Mongolian akhei saise lo. Yo. Ayo Mongolian tu ingtangdetpo. Cherapdetpo, binong. Cherapdetpo. Ako hala ka-convert tang atum ta ako nangchirui thu-etpo ke mati. Karbi cheplang thu-et lepo ke. Lapulo yo alam abang ke. Lasi abinong et ke akhei aphansi latum kachelanglo. Kalanglo, amethang akhei hala Aryan atum hedi, amethang akhei aphansi bang kachelanglo. Anke itum aphan ke, itum aphan nangpapilu si halatum aphan paperapdunlo, lapu yo kevi thu ke. Methang monit aja nangbong si jo. Lasi ladak itum Karbi Anglong ta theklonglo, non itum langdam na 2013 aningkan di. 2013 aningkan LP teacher a-post loksi 1400. 1400. 1400 a-post pen Karbi atum ke 80 vet. Ni? 68. 80 vet. 80 vet. 1400 post pen 80 vet pulo tangte, anut 1320 abang lake kechelo ke. Kechelo, lasi bang akhei. Lasi ladak pen ta itum isi example ke endam ma pusi neli kamatha dak. Kalang lo. Appointment anta, hala decision making along emu pen itum chethan lake. Oi. Ta pulo, hala pisi klem nangji ma, klem nangne ma ke lake keche atum si, ladak, hala ladak Aryan atum arideng si, arideng si, oh, Aryan atum arideng. La. Lasi akhei pu abang ke, amethang akhei aphan abang ke latum ke kachinghon binong lo. Sitame ili Mongolian atum abang si a-value si chinine det. Oh, kalang. Ilitum angbong si. Ili ke Mongolian pu kachipu ta therak. Hapu ke Aryan atum ke, nangli ilitum kado ta chini Shahrukh Khan asopo amen ke Aryan pu he. Bang amen anta chipu thudet. Di. Lapu yo bang therak ri bang ke. Therak. Pen dak along ta college ta dole, Aryan College pu ta dole. Aryan College. Hospital anta do. Hospital ta do, Arjo College pu do, lapen Arjo College pu do, Arjo Hospital pu do, lapen Arjo Computer pu ta do. Computer kacharli athar ta. Ilitum ta Mongolian College pu ta tok. Munai me mati sa. Selam melo. Oh, ilitum ke Mongolian Medical College. Pu ta selam melo. Selam melo. Selam nangjilo, abinong ke athe bang bamun atum ke selam-et lo ke ante. Ilitum ta charlidun nangpo, alanglitum along, lapu yo. Bongali Assamese atum along ilitum charlidun nangpo. Bang amethang methang amen chi-irlo, di. Lasi ilitum ta emethang methang akhei amen pen chi-ir masi lo bang ta. Amethang methang akhei pen. College along amen si mela son ta irme lo. Kalang lo. Ato choro lo sir, penang ke ako la pu alangli lekhe sang huda do pusi. Alangli pen ta lam arjupo nang, la nangli along vangthupo lasi, lekhe sang hu, nangli ke Nilip pen apotsi Nilip pensi constituency pensi nangkedunlo apot, ningve abang ke nangli Nilip alam abang ke penang an chini pusi ning thelo. Lasi neli ta tip tip ni damlo, hala pu na abang. Lasi area mane adim lang damlo pulo tangte hala pu ke ahin pen ke industrial belt ta itum selam me. industry pini ta set up me, lapen agricultural belt pu ta itum selam me. Athe haladak ke sa katiki pen ta penang an monit atum chingthurlo, lapen Parok Jangphong theso pen ta penang an do. Lapen hem le chikimi pu ta Langroi akung po sangti ta arlong ta available hapu ke. Rod pipine chenam chonam vel. Lasi kopilo hadak akasiksak non nangli kethekdam long hadak. Lalo, kado-an la choro lo apor kelong apot. Lalo kesiksak athe ke nelitum neli bahavar ke thekdam longlo ilitum non main thing problem abang ke lalo tovar. Tovar, tovar alamthe lo. Ilitum thekdam long Diphu angbong ke la town along si mat bong chelo. Atok lo masa udam chelo pulote neli gari ta munai dedet, apheng anu ekdom puncture dedet dedet. Diphu lo arlo an le dam pulote. Arlo nangne dak ayo. Kilometer isi dak Langmili. Oh, lapu Langmili gari dam ni he non. Pu an ante nelitum chuhela ke kadokave ta theklongpo, chuhela neli bahavar ke dak Silonijan pen le kelutlo pulo tangte gari masi adim masi damdelo. Non ta nelitum theklonglo. Lang kethelo pute Daikrung aroi thu ke chepar masi neli parai harai chelang pronglo. Ko ana ningkan le hat pon chui si la Daikrung aroi ke hala dolong ta ingdai uti ma ho. Ingdai ulo. Lang kethe ke hat pon chui nei bus ta. Hat pon chui nei. Here chui me me. Here chui me me. Koi pru je hala pu. La ta lo, anpar ke school kedun atum aphan seme kasiksak theveklo. Athe kethevek athe ke adap ako lang thethe ko osomar atum school dunjuipo. Kachevang apor lang the-opo, api apo pen parai harai chelang prong chot. Lapu ana kasiksak lo. Labangso dolong kekimji aphan seme penang ana ningkan dolo. Seme pini arni ta patang tedetlo. Lasi ningduklo, lapuson athaksi pu chuhela an ke nanglitum ba kadokave ta bang atum an theklongpo. Tovar masi avepinlo dam, avepinlo. Neli kachini ke Daikrung abang ke ningkan 15 bak ta dothulo roko. La ke selam hoi amat pedokok hedi. Lapu ma pute lapu. Ngar anat, ana, laso aber, laso langroi, sema langroi lo. Sema hapu Golaghat kedai hapu Morploni bana hedi. Hapu bang ke ningkan isi isi tangthu-et lo. Tangthu-et lo. Lahen lo pe, hapu pen bang pe titi lo alam bang tangthu-et lo kedi. Hala development asai an ta hala area keche atum si bang decision making. Oh, arjo atum area si klem chok. Klem chok. Dak ke theklonglo mati. Athe Morploni dak ke Sabi Rita keche atum sai si. Keche atum sai si. Karbi atum ya, Karbi atum ke hard one si. Hard one si. Thor bipine lom si tu. So, no. Anpar ke non pu Borpung Tarapung alam chethan nam sena nelitum lapen si dampet lo. Kalang. Chuhela Borpung asor bang pute dak chuhela an si hithi punon, hospital punon, so dia duni dia punon, dang si chevang nanglo. Seme hapu hospital thang akerap avepinlo. Kedam aphan tovar seme ongdung atum ke chedam un-epo nelitum arong along si bohat nangkok lo, lapuson kasiksak dolo. Keso kachevanji aphan ta ahut pen kecharchong nang setset lo. Si Karbi Anglong Autonomous Council lo, ana ningkan chari dia semi la tu, pu tovar ekta pi un-edet lo ma pu bang sini ba. Pini heta thang bo kacharchong he. Pini hena, pi pusi pi un-edet ma pu, athe apu ke parok ave Karbi side po. Kalang. Laso pusi pipedet ma. Pipedet. Karbi pen Rengma atum anat ke. Hapu athe apu ke di tribal akhei side. Oi, oi. Laso apot ma. Tribal pu kalilo, Karbi, Mongolian akhei anat hapu ke. Jongsi apu ta parok dopik puson ta limit seng ma. Oh, bamun dokok puson te bamun donni donthom la anle do-an ta selam-etpo. Selam-etpo. Anta pini arni kini apu Karbi side. Amatsi ali an dan kan ko-an ne Karbi Anglong Autonomous Council chari es me di ongdung BJP vanglo, Congress vanglo, semi ko-an sorkar ne chelar-etlo semi ali abang nangleledet. Kalang. Lasi kopi apotsi nangleledet ma la bang ke netum matha thedetlo sir nangli. Lasi hala pu ke itum Doigrung alam si pulo. Hala Phonglangso aroi. Phonglangso aroi pu mati di la. Aba Koliani pu pudet he. Koliani pu. Koliani ke abinong Phonglangso aroi. Phonglangso. La Phonglangso aroi ke elong ta kehat nangji ke along along la. Kehat nangji along. La along kaprek alangroi ta dolang kehat nangji ante batai kep bak do. Elong ta dolong ke avepinlo. Avepinlo labang dolong. Anke hala Borlangso bethe, Karbi pen Rengma atum aphan un-an pachechoklo. Pachechoklo. Pen Rengma atum atheso abagan an me thorpi laplo. Thorpi laplo anke la tovar kaheno aputhak anta, gari kasolai non, Tata Mobile ta, Bihari atum Tata Mobile saise. Saise, oh. La non ale kedo nei hala Rengma pen Karbi kachechok apot, ale nanglongdun nei ke Bihari atum. Oh, labang. Hapu neli bahavar ta la Bihari lahai dak akhei atum si chodetlo. Dokan punon kethe kethe. Lake nelitum thekdam longlor ra lake. Ai, dolong le Kaselam kesung varet ta kali. Kesung varet ta kali. Seta amo pen pu alam lo. Mongolian akhei saisi ke hapu kedo. Karbi lapen Rengma atum anat ke. La apotsi dolong ta selamle, tovar ta selamle. Haladak le komatne a-Sharma tang ho, komatne a-Bhattacharjee tang ho, komatne a-Chauhan dodam asonte hedi, hala selampo, lapu jo. Lalo, lasi dak akero pilo, lasi Nilip ke abinong et ke, tovar non jasemet kasiksak he. Tovar le selam pipe me pu asonte hadak sa abiri kedo atum ta do lata, export di, supply aphan ta longpo. Lapen komatne plang-o abang ke methang private industry tame di set up hadak tame Karbi atum mane chokamar asanghoi tame itum longdunpo. Setame non ke bang chini alo abinong et ke. Hadak ke itum inglong aso atum si majority lo, la kapachingthur longle detji aphan hedi ho. Lasi kaike ta mek bilor lo. Oh, itum council, ilitum council kacherai atum, MLA, MP atum anta. Hala area atum aphan kaphere apotlo jo. Lalo. Mongolian atum abang phere dordedetlo. Latum ke akhei ta ongthu thepik ke di. Ong-epik ke amethang atum ta Mongolian akhei he. Lalo. Amonit he. Seta amethang akhei aphan ke kachinghonji anta haihedetlo. Lapu jo. Kachinghonji asahos avedetlo. Lapu Assamese pudam lote. Self respect ta avedetlo. Avedetlo. Methang ta. Lasi Rituraj Bora ke bang pulongpoplo. Nangtum ente janmor pu. Di. Kalang. Lapen hapu ke mogos nai pupo di. Kamatha ajakong ave latum ke pu. Latum aphan ke ape ari phlok-et ra parjap ren ra abrui rui det nai pupo di, laheihui anta pulo. Lapen ilitum council kacherai atum kadokave seta MLA, MP atum seta halatum abirudhe FIR ta pihaihedetlo. Pihaihe. Pihaihedet mane chikrongdetlo, ahoklo netum ke janwar ason pusi chikrongdetlo, lapulo ya. Laso apotsi pihaihedetlo. Lasi non ke rat aso lasi kachedan nangji lapu emethang self respect do nangji, emethang hedi, neta monit, neta jo, laso aning do nangji. Lasi hala neta monit pu jongsi kachemathaji pulote nemen anta, itum akhei anta, lake netum akhei lahelo pu nge chiputhek nangji. Kalang. Bang aho, bang Aryan atum le India independence kehang kecheng che ako ke bang Aryan somaj si halatum ke kapinchong. Lapen ke Brahmin somaj si halatum kapinchong. Lapen Prarthana somaj si halatum kapinchong. La aphi ansi amethang akhei amen chichini ansi bang amethang aphan aman chipi ansi bang India ta netum ta independent pen doji pu kehang. Lason thakthak si itum ta emethang akhei chichini lote itum ta separate state lapen autonomous state kenangvekji pu ansi lasi arong tin anut anut ariso asarpi asarbura atum ta lasi aning lutji neli amatha. Lapen jongsi Mongolian le luvok pu asonte pini arni kopi pulo. Itum di Korea atum ta bang gari selam relo. Selam relo. Ne, chethan nangnelo la neli Japan. Mobile phone ta lata bang, lata Japanese si selam. Lata Mongolian atum si mena Mongolian amonit si selam. Lapen hala non katuli bom lata bang Korea bodi la ho. Lata Chinese lo ne, pilo ne, lake Mongolian atum lok si selam. Kethekthe ret kalidet ke. Kalang lo, India atum choselam dolo batai si. Ingnek meme alam la bang. Hala Sanjay Gandhi holo ti. Small car pu selam. Small car selam lo ti, lake ajirding alam lo, nanglitum mahang thekthelang rokong. Kalang. 1980 aphrang lo. Netum India aso ta selam thekle netum ta pule lo ti. Amat Indira Gandhi aso pu Sanjay Gandhi pu abang lo ahem pu ke. Amat selam-et lo. Amat Delhi atovarpi along solai lo amat bang chehar lekphak. Amat si upai ave pusi, upai ave pusi Maruti Japanese aphan kehang ke. Lasi Maruti Suzuki pu nang do ke. Ingnek meme le laso alam bang. Oh, la. Maruti Suzuki pu ke collaboration hini chingro per aphan. Kalang lo, Maruti ke lake ini si amen itkok lo. Suzuki ke lake. Suzuki Japanese gari ke lake. Maruti Suzuki bang. Lasi non anta Maruti Suzuki helo ke menei lo ke. Kalang. Amatsi la India aso ke lasi ahut isi India aso ta chingnek dunlang. India asor ke pu bang kachingvai pusi India amonit lapen hala bang amonit. Japanese orang lo, ne lason selam thek ne ke, ne chu ejeng la bihe, ne chu ejeng ne son selam thek jo. India aso abang ke, ne la chu ejeng ne phlak dak thek. Hala chu abang ke selam thek ke, hala ke phlak de no thek. Laso ne ingnek soi titi le. Pasi lahi mane phalang no do na. Phalang no ba. Pamisen ba ke. Kalang. Lasi itum chini, lasi non laptop punon di, laptop, computer anta itum la software pipine ta games anta maximum ke itum la Mongolian akhei atum si kaselam le. Kalang lo, selam na. Mongolian atum lok lo selam lake. Aphu atarlok do pu ne, isi kitab along pori along chiting ne chudet lo. Mongolian atum ke aphu atarlok ingchopikpik lo. Scientist anta Mongolian si ke-ong thu sa. Kalang America asor ning ke China aphan kaphere ketir soli. Nelitum America kedo the, nelitum aphan arju juti. China asor ke koson lo, puna. Amatsi neke mesen pu thak dun. Halatum ke henopik pu le kepu. Neke mesen pu le kepu dun. Emethang akhei ke, lapu le ne abang ke. Ako mesen lo, lasi lapu-an chingthur longpo lo mati. Lasi henodak kosonte backward pu ke. Pini arni mesen world, ajoksi la. World economy along langdam pu tame la non China atum ke hedi kilirpo. World economy top one kedampo. Dam. Abinong ke latum. China atum. Lang arlo si latum ke dolong kekim thu-an lo non ke. Kalang lo. Lapu-an advance lo latum ke. Bang han ningkan 10,000 aphrang lo ne si Great Wall of China kaselam. Son komat ne thekji ma. Ako Japan atum si lang arlo ta hala train kasemar cheng mati. Kalang lo. Kalang. Ke latum Mongolian halatum si thek thu lang jo. To, choro lo itum, lasi Mongolian atum ta, itum ta lule, abinong ke setame itum aphan hala akur kangtui kachikrong atum abang hedi ho. Lapu kopine churung chojarpo itum aphan hedi, confident abang hedi ho, nangpavedetpo, halatum abang ali nangchonde ti. Lasi itum ta, abinong de confident chepadoi pute inglong aso atum angbong. Itum chethan seroi, abang kenangsot lo lapen itum ta monit pu hedi ho. Human right ateng. Pen pulo tangte, kopilo ma ho, monit pu category kedo dun long ke criteria do. Criteria ka-fulfill dunji abang ke lalo. Non son constitutional rights, itum constitution along nangkepi ateng pen, itum political right ka-deprive ta la ta isi lo. Pa-implement me. Non son old age pension pulo, konat lo. Old age pension avepin. Neli pai han apply dunlo longdunde. 60 years pen athak lote hedi ho, latum aphan pension ta pipi. Apply dunlote a-scheme do. Lahai ta na pipelo. Athemu pen chethan lo ke. Hala decision making along ke hala keche atum si tok pan lo ke. Alangtum aning hang de pipo, aning hang de pipe. Mane alo le le seme cancel po. Cancel po. Anke kalang lo. Itum amonit ke hala chamcha atum si dodunji. Laso alam lo. Version hala chalakpik po hedi. Laso alam la lo. Kepavir abang ke chalak thupik. Seta hala Karbi akhei aphan kangthur ponji kepareng thu abang ke la dari thuthe po ya. Kalang. Laso alam lo ithi ningje dun. Lason lo bandi lasi la Karbi atum ongdung atum ke voter aji amen Karbi atum. Amen Karbi 65 years an amen Karbi pule. Aku nelitum kalang. Chuke la habar langthak hin aphrang ke mane an voter aji amen ke-ong non amen nang population mas kompi. La nangkarlen na nangkarlen binong ma puni ke. Aku ili monit atum jong he voter ID men chok lim apply dun es men nanglele det. Nanglele det titi he lason ta ho. Ladak ke laso apot, ilitum komatsi lason ka-apply dun ma, konatsi kelele ma, laso alam abang ilitum laheihui a-particulars abang en nangji. Lapen ilitum DC along complain dam nangji. Neli kachini ateng ente, latum kevi chenanam titi, DC le kaike kelangdunver un-edet ke mati jo. Kalang. Hala DC office along election department along bang akhei saise. Amat nanglitum apply po hedi. Halaso nanglitum aphan ako nang sikhi nanglothu nangji pu bodi. Kopilone. Nangkelothu nangji do pu hala. Ang hala kelothu ahut hedi. Akaprek a-address along lungrong titi tangmo. Ang ya papelongledet titi. Ang apor papedamjui titi tangmo. Ako amen ketok ta pechokche veklo. Kalang lo. Amen parlin parlo tok thamre. Capital letter si itum tokdunji dak ka-fill up ahut. Capital he, singular capital letter amen kethe si tokdun, itum amen nangpachok pipedet ya to. Kalang lo. Chenam lo lake. Spelling chokche veklo latum keklem abang. Lahai ta non abang ke itum awareness lasi non ta ilitum la talk show along pen rat atum aphan choningrilo he ho. Amen kave an atum komat mat ma amen kave ho. Amen, apo amen, ba penan kedotang arloson apenan amen, lapen arta. lapen arong, laheihui hedi, ilitum APHLC office along ha, ninghok tame constituency committee along, polling station a committee along amen chipidam-et nangji non amat. Athema non election, India Election Commission ke order pi-etlo. Je April angbong election dovek nangji pu kadi. Lapu non helo itum ketong akam lo, non September angbong amen nanglerap nangji lapen itum akaprek a-party atum ta papeklem nang, lake nelitum APHLC ajoksi klem chotji pu kali. Kadokave atum ta peklem nang. Si muthe klem nangji, lahenlo itum keklem. Jasemet itum ja regional party atum labang ke keklem pangtang nangji. Lalo. Ako di bang akhei itum abang ke 18 years lote voter ID dolap. Itum akhei abang lo ma, jong la age ong semi avelang. Eson pen abang ke di, ilitum neli chini ateng de, ilitum akhei ta mathak rang iti apot. Hala abang survey kevang ahut ta di la BLO pu doi. Halatum sa amen pipine na arjui lahai ka fill up aphan vangji. Hala kevang ahut abang ke neke rit pandam dongji. Hala a-value abang he chini ke. A-importance abang. Political election vote ador chini ne. Election vote kejok ahut neke kopilo kelongdunpo. Thangta chodun longle pupo. Lason pen po di jokdundedet. Bang arleng kethe kemanji apot le pu. Kepudun. Bang seplai ke pu hedi. Oh, kalang. Son ti matha thurong. Pejo pen ke methang ta virdundetji pu bang mathadunde. Mathadunde. Actually la voter ID along jongsi amen avelo pute laso amonit India amonit kalilo. Kali je. La nang nak lo. Kali lo. Citizen kopi la proof ke. Proof. La voter ID la ison lo mati. Kalang lo. Ke jongsi itum Karbi amonit ke la voter ID along amen kave dovek lang te latum ke mo ke siksa ko pu mati sa. Lahelo lasi laso alam abang ke serious alam lo. Serious. La anke ajahak atum ariso okarjang atum Karbi atum kachinine apot. And nang arta ko-an lo pulo ke, ne arta o e-o lang, ne men ke voter list along avelang pusi bahaduri thurong. Abinong ke bang akhei atum ke arta ave ako pensi voter list along amen chethapdun thu-et abang ke. Yo. Kosonsi kedodun longji ma, kosonsi bang ekdom kabor-i abang ke, kosonsi kedodun longpo ma, voter list along kosonsi ne men kedo longpo ma pusi bang aphrang kedam atum mane kethek akhei atum, Assamese, Bongali, Bihari atum anke keklem. Itum abang ke, kalang dak kalang. Emen avelang pusi kachehok thu itum abang ke. Accha, non ladak comment nangpidun do yo, talk show along itum non pini bom comment nangpidun Sarlongki Rongpi pu alangli. Assam along Mongolian jat ko-an do pusi alangli pen question nangkarju. Ilitum ajat ante dopik hisap ta un-e, neli kamatha, lake hisap bom ta do, 46, neli ladak ne kahisap ke 53 he jong. 53 sita lake example chot na, 53 dopik la. 53 dak nelitum kahisap do. Ahom, Bodo, Karbi, Mising, Dimasa, Tiwa, Rabha, Manipuri, Meitei atum abang, Manipuri ta Meitei atum abang, Naga lapen Rajbongsi atum ta lo, Garo, Khasi, Singpho, lapen Deuri, Deuri ke Jimosaya atum abang. Deuri pu ke monit akhei amen kali, Jimosaya pusi amen, amen lake. Sutia lapen Phakial, Hmar, Sonowal, Hajong, Kuki, Moran, Motok, Shyam, Chorei, Riang, Thengal, Thado, Zomi, Halam, Adi, Sakachep, Tangsa, Hrangkhol, Mizo, Borok, Biate, Pawi, Pawi kali Poi pu nangji. Poi, Lakher, Singson, Kipgen, Jaintia, Pnar, Chiru, Bru, Pamei Naga, Zemi Naga, Rengma Naga, Apatani, Marsephang, Chakma, Nokte, Bangni, Serdukpen, la-ansi neli ketok he sa, lake a-example chot na dopik la, ilitum. Et cetera le ya. Alam kenangji abang ke do-o lo. Do-o lo. Chingrum pen nangji labangsi akam kethe. Akam kethe. Lapu jo non ke ta, amat hala bihek akhei hedi non ilitum Karbi atum, apar ta hala Biate pu pi netum si ake-ong-e lang mati. Kalang. Muthe kethek ke halatum thekmu he. Kethek pi ne abang halatum thekmu, keplang ta halatum plangmu, athema halatum ke chipiduk-o, kam keklem selet lepik. Sa halatum aphan ilitum mathapon nangji lapu jo. Kalang, kalang. Non Rengma atum aphan ilitum mathapon nangji. Ya. Ilitum Kuki atum aphan dak mathapon nangji. Lapen Pnar atum aphan mathapon nangji, Garo atum aphan mathapon nangji, Shyam atum aphan mathapon nangji. Lapu ilitum the ong muchotlo pu jo dak abang ke, seta labang ke itum ong muchot apotsi chipi-et nangpo alam lagi pudam kali, athema ilitum ta ong-epik hangjang lang, lapen duk ta duk muchot itum abang ke. Lapen non question ta thulang Mirdan Langnepi pen, Brahmin atum brain pensi kam keklem, ili Karbi atum ke physical work thekpi apotlo. Brain abang ke, tarme la kejong dam ateng abang ke, itum brain abang itum ke do-edet. Seta ma Brahmin atum abang ke, kopuson pensi alangtum ingchorelo. Lam chethan-o apot ma, arnam aphan matha-o apotlo ma, lake. Kopi apotlo ma, ilitum inglong ason ke horjun varet apotlo ma, dolo he. Comic langtha. Hala Brahmin atum nangtum Mahabharat, Rig Ved pini a-comic langtha. Comic along. Hala dak theklongji. Brahmin atum, Aryan atum, thengpi arum totphrong po, pirthe alam kachingvai pupu halatum. Pirthe alam kachingki pupu. Ilitum ke kalilo. Ilitum jongsi pudam onak nak le he jo, aning oi lagi mene. Ilitum ke nani totphrong. Thengpi arum ta mehem lum totphrong pulote, mantulo ma hor kejun longji pu abang si matha rongji. Anke lasi hala kachingkiji abang ke mathathedetji. Lasi hala inut arleng thekser abang ta kitab along ketok ta do. Hangpetlo kachingvai nangji pu amat Karbi atum an akethe atum ta vanglo, majok ta lam ningje vangvedet pu. Amat anke anchulo horjundetlo anke kaduk-et ta pute chokjamlo tha, lam ningje thupiklo tha anke. La kitab along do, ladak Diphu arleng kethe inut ta aman amen ke neli pu ingtungtedetlo he ho. Jok ta ilitum chini, aphrang ke alangli EM. Alangli si ketok do lake. Chokjamlo pu, ilitum lapu pu ke mati di. Lasi totchomlo pulo tangte hala mantu si hor kejun longpo ma labang si matha thurong titi. Kachingkiji abang ingtungte asap ta. Lapu ya. Election arui abang pathu chet po hala. Oi, la, kalanglo. Tha, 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 tha. Oi, hala, lapulo. Nane broiler, lapusi. Mane khei atum kosonsi ili akhei paphrang ya labang ke chethanthedet. Kachini hedi ingtungte ilitum abang ke lapu ya lasi non ta neli ke ako puthulo, nanglitum penap penapdik ta bang hem, Karbi hem damtha, ba inglong aso atum hem, Karbi det kali. Kitab kopine ponra, sitting room along damra pu bikok ra chingki tha ho. Hala hem asor tame hedi, kopi akitab lo pu nang-arju ta nang-arjujedetji. Nang-arju ta nang-arjujedetji. Eta nangli Bongali ahem damtha. Sona kitab table along, center table along bikok non no. Thangta ningje nangne. Hala Bongali abang puji ho. Kevang si pu nangpuji ho. Akitab nanglangji hala abang ke. Porhe he seta kopi akitab lo ma amen komat ma ketok, kopi alam ma pu abang alangli ke chini ingtungpikji. Lapen kacharli avepin abang semi langve. Langvekpo latum ke, lapu ya. Chinine ta mena bang chini ingtungpik. Nala arjudetji. Oh, ha. Lasi hala kachini helo jakong pu mati di. Kachini ke jakong pu mati di. La helo ja alam abang ke. Lasi ilitum ke nangdak ke pu ke manual work abang ke itum klem thek-o pu bodi. Thek-o-e. Manual labor ta itum thekthu-o-e thulang. Lata thek manual labor ke klem he, klemkledet khangjang ke kali hedi. Seta ilitum ke thek-o pu ta pu un-e. Athe manual labor ke klemji ta hedi, education dode te manual labor ta klem thekthe. Neli kachini ke. Education pulote lake tok kelang thek-o nangji pu abang kali. Hala education pu edu share pu hedi, hala abang do nangji. Anke manual labor ta klem thek lapu ya. Halaso aphuthak chinipo klem thek. Klem theklo lapu ya. Ta chorolo sir, la an kepaklar thek apot athe, ladak pen Brahmin atum along pen example endamlo putangte alangtum ke chethanpik, chimumpik apotsi latum abang reset lo. Kalang. Neli non ne itum pudam tha hedi. Alangli okarjang ba ingjir marli si nang-arjudunlo he. Ilitum ingjir marli atum an choningri ho. Lason seminar ahut pine to hedi ingjir marli atum nangdun ingtungte. Anta. Matha sungkrung labang. Labang. Pi apot kopi apotlo ne, kopi apotlo ne labang ili chini seta non ke ningje ingtungtedetlo he ho, alam abang ke. Mo aning oi thu lagi mene. To lake mo kaprek seminar atum si, seminar ahut si itum chethan nangpo athe non ke live binak apot hedi, binak an alam ke itum ningje dak ta heno dak. Lasi mo la seminar ahut apor mesen pute lale chethan thu nang. Lasi non dam thu nang. Ilitum than aling seta, itum edet ke cherai nangkokji apotsi, itum kam keklem, lapen pudamlo te business di. Lasi hem karkok pen chenglok auto kevek, bus katovar lapen kaprek kaprek di, mechanic anta chugang tip anta, phule kangthi pen chenglok la-an ta itum cherai nanglapo sir. Di. Lasi laso aphuthak nang hala epon ne pon pudok ingtung la ho. Koch ke lake kenam, kecham pu le di. Rajbongsi pu abang neli pu ingtung, jarso pithi hek pen. Rajbongsi pu ke, Raj pu ke recho pulo, Bongsi pu ke lake a family pulo. Family. Dynasty pulo. Lake abinong ke royal dynasty pu aphan. Lake monit akhei kali lake. Itum Rajbongsi pulo, itum Karbi angbong ke, Ronghang ke Rajbongsi lo lake. Ako, Queen Elizabeth ke Rajbongsi lo. Recho akhei ke lake. Akhei. A dynasty pu. Lasi monit akhei kali Rajbongsi pu ke. To, ansose paklar thupo choro lo sir. Lasi non, dothulang, alangli ke Chandrasekhar Twiprasa, lake Tripura pen si alangli dak, lam nangarjudunlo. Most of the Northeast India peoples are having kinship. Laso aphuthak si nangliphan nangarju. Actually, what, I thank Mister Chandrasekhar for putting up a question to us. You are all welcome to put up question to us. We may not be able to give you the correct answer, but what I think is that we Mongolian people, the Northeast India, starting from Kush Bihar onward, is all, the whole land belongs to Mongolian people. We are not migrants, but the land itself is Mongolian place. It is from the time immemorial, it is Mongolian place. When we claim we are Mongolian, we are not saying that we have come from Mongolia, well, which capital is Ulaanbaatar, not that one. That is Mongolia. That is also Mongolia. Because Mongolia, Mongolian is everywhere in the world, including the Red Indians are Mongolians. And I think Israel are also Mongolian. So what he wanted to say? Means, the Northeast India, most of the, these Mongolian people are kinship feeling. Kinship feeling, yes. Yes. Now, in order to keep us separate from each other, in order to keep us disunited, our opponents, because in the world it is always fighting, na? Yes. The survival of the fittest, fittest, actually, survival of the fittest. So, they are both brain and physically and with brain, we are all fighting each other. Only we, Mongolian people in the north, northeast, we do not know that other people of other races are fighting against us. We do not know. We do not know that they are trying to dominate us. We think that they are good like us. Because we are, so to say, Mongolian people by nature are a bit simple. Simple means we think that everyone is good. Since we are good, so we think that others are also good. But it is not like that. So what we have to know is that others want to keep us disunited. So now we'll have to know and to spread the message that we all belong to Mongolian race. By blood. We are by blood and by flesh and blood, we are of the same race. By DNA, we are of the same race. We'll have to know. And if we know that we are related by flesh and blood, then I think we will have unity, the proper, the real unity. And if we have that kind of unity, if we have, that is in our sentiment and what we said, mentally and sentimentally, if we are united, then we will progress like anything. When we want to progress, it doesn't mean we are going to fight against India. No, not like this. We are Indian, we are indigenous Indian Mongolians. So we will be in India. Instead, we will help or we will lead India, because Indian people, especially from the north, they are a bit clever. They are expert in telling lies. So we will not be linked. We will help them not to tell lies. That is what we think, and then we will be able to help and grow along with all the other Indians properly. Thank you. To sir kero pilo, alangli klardak apot, alangli Chandrasekhar Tiprasa, alangli mesen amonit, alangli khei aphan ta cheklem pusi arjulong. Lasi kero pilo, lasi alanglitum la talk show nanglangdundun, lasi ahut pen choningri, latum ahut pen ke Hindi version lapen English version ta thanpon pontha pu lasi, itum ta kachesik hedi ho, chesik chedang bo apor nangkok kati pu atum thanpon thek lo. Sitame ningve abang ke nangli paklar thulo, itum kopusonsi itum ning isi kedo thek pen kachinghonji ma pu laso aphuthak si alang nangkarjudun lasi kero pilo. Lapen non piju jeprang isi damthunang, ilitum Diphu ahithi along tame itum langdam sinang keche atum akulak saise. Lasi neli kethekdam long ateng pulote thetan thetan akulat abang ke lahenlo, ladak Bey Computer pu ta dak isi lo. Alangli ke thetan lo lasi dak laptop repairing kadokave ta dak klem, lapen PAN card punon voter ID lapen ason ason lamination kadokave ta klem. Lasi alangliphan choropik. Athe ladak alangli bi be kosonte ilitum atangka ke keche atum si tilupon lapu. Lake business aside na pen lo. Lapen akehai Bajong Tisso, alangli atur kimi outlet lo, ahemphu lo, lapen hadak restaurant ta do, lapen lodging ta do. Alangli Tisso sangho aphan tame ning aklong pen choro lo. Karbi atum angbong Diphu ke alangli ta thekser lo pusi ne kehok lo sir. Athe outlet along mesen mesen ahormu do, kecho lapen kopi pine harlung pen chenglok, lapen kachingthi ahormu, lapen cream pi pine anta do. Lasi lason kethek apot alangliphan tame akero pilo. Lapen Bey Computer. Lapen nangliphan tame akero pilo. Nangli sitame hadak RG Vedanta akulat do. Ladak grocery ahormu kejor ta dolo. Lapen hadak xerox adukan ta do. Lasi lason keklem thek ke nangphan ta choro lo sir. Thank you. Athe penang an atum ke mathakrang. Penang an arleng kethe atum neli theklong ateng te, la Karbi atum ta EM CEM punon hem konglong gari si chenam reji. La business abang ke hala keduk det keboi atum aphan kethan kemum abang aning hanghe. Hem isi along si gari hum pho hum throk dei. Lason jo. Ladak abang neli isi ningje do. Ilitum arleng kethe atum ta kethek re dovik lo, keplang dovik lo. Simi keplang atum abang tame lason klem thu te mesen ma pu mane bhari bhari dukan simi poisa pangjar jere hem chikim nangpo la ta chikim mesen lo. Mesen lo. Simi dukan kethe kethe kim ra di lahai poisa pen. Pini Karbi atum ta lo kethe kecharli atum ta dolo. Si latum aphan abang padu te latum dukan simi sulai thek atum ta dolo mati Karbi atum ta. Lason abang klem thu te me thu oi. Lasi ilitum abang ke mo pen ta pulo ke. Short sightedness itum a-leader ke lasi konatsi kangni ma la-ansi itum chechar chor. Chechar chor. Lasi hala. What, laso alam helo. Neli pi apotsi la dukan kedo ning hang bare. Ha. Neli dukan kedo ning kehang lapen kadokave ta dukan do nangji pu kepu athe ke hala economics along kepu do. What is that? Kikoi, circulation of money. Circulation of money. Circulation of money. Poisa ke kaita circulate bom. Elong ari inut amonit ari deng le kedover kali. Elong dampo, elong dampo, elong dampo lapu kenam keret pen ajoksi la poisa abang pudam, amethang akeng le kedo kali. Ta monit ari ari pensi cho-on bompo. Anke dei, alam abang lapulo. Non pini jongsi neli bisar alam sika pharo isi do. La sika pharo isi ajakong ke power of money power ke neli alongsi dolo. Kalang. Anke neli kopine chonampo, kenam jongsi neli keche adukan pen nangnam rong pulo tangte hedi. Hala neli 100 sika pharo isi poisa ajakong ke, ha keche along dam-etlo. Dampo. Neli alangli pen kopine sang pine ta chonampo lake neli chodetpo, ikdetpo. Ikdetpo. Poisa abang ke alangli dong, alangli alongsi dokokpo. Dokokpo. Lasi neli kachoningri lapen keklem ke lahelo, dak Malin Hotel, dei, dak na Lumding Road along, Malin Hotel, DC. Dak ta ahem neli poisa lake do-o kali seta neli si kimpidetlo. Kimpidetlo, bhara ta enedetlo. Karbi amonit si papedolo. Lapen adungthu non ide pine ne flower pine mir pine kejor adukan dolo. Hala longle art feeling ke neli si klempidetlo. Lata. Neli latum pen poisa hanghe he. Lapu jo. Lapen hala RG Vedanta along. Di hala ta hala, lata hala Lumding Road along lo, PWD colony along. Lata neli hadak ta kimdetlo. Dukan si, lapen neli la-anchot ta kali la, hala Kokrajhar kedo-an ahut, neli hadak DC kedo-an ahut, neli gelamal dukan si kangpu. Grocery adukan si. Lapu jo, mo Karbi amonit si hadak kapedo. Lapusi neli ta klemlo. Mane bang aphan do nangji puchot ama emethang keklem kedetlo te chokchedet kente. Emethang si chengpon nangji, lahei alam abangke. Lasi non pijoji aphrang neli si dak kethekdam long ateng pulo tangte hini atovar pensi latum itum apoisa keponlo. Number isi abangke council sector along voreng keklang. Voreng anghoi kopan ma kedo hedi advertisement anta keche atum si longlaplo nonke. Lapen ajok, inut amonit 20,000 salary pu seta abangke pulote palo, 2 10 are 20. Ne? 2 lakhs ke soselo bo. 2 lakhs lo, ne? Pilo? Inut amonit jongsi 20,000 salary do pulote abangke pulo ke 2 into 10, 20. Yeah. 2 L. Minimum la hedi. 2 L lo lake. Setame bang 1000 ansi a-post keklangklang. Lasi council anatthu penta ilitum atangka buponlo, lapen business anat pen tame ilitum atangka buponlo. Jasemet neli ketheklong ateng pulo tangte hedi ho hardware adukan pen pon nailo. Hardware ke itum dak Karbi Anglong Arleng kethe atum anta ting pen chenglok, color, lapen ason ason ingchin ahormu hedi ho, ason ason rod kadokave ta la hardware adukan pensi pon-et-etlo. Italian ahem le kim pusita, keche atum alongsi kenam dam. Lasi hardware adukan pen income nailo keche aso atum. Ador ta papiso chupikpik anta. Papiso pik. Guwahati pen kacheprek-so kali ta ador. Lasi plang jinjan a-Karbi atum ta dolo pusi hardware adukan ta Diphu along ingpu asonte hedi. Karbi atangka an ke keche along kedam nangji apot abangke Karbi atum alongsi circulate po. Sangpo. Sangpo. Lapen daksi develop po. Develop. Nonke ilitum atangka kepon-etpo bang ha Rajasthan, ha Bihar, UP, di Chennai konat ne ponpo, itum atangka ke dak sangsedetpo. Sangselo. Lapen dak kopansi itum develop nangji abangke, develop hem kekim pen chenglok itum abangke un-edetpo. Un-edetpo. Lasi lapen lalo, lapen ke hala emethang adukan, Karbi atum adukan si kadokave chenam chot nangji, neli kechini ke. Lapen la Karbi atum adukan si jasemet kachenam unji aphan ke ilitum food habit ta hedi chelar nangji. Chelar nangji. Food habit he, kecho he. Kaike hala bang papor tangho, pini chonamdun lo hedi. Papor ke ilitum Karbi atum ke selamledet ke mati. Halahei hui jongsi chonamdun thurong pulote lake ali avelo itum manthu chonangpo lapen ke-up, kangmoi kalangdang lahei hui si jasemet chonangpo. Anke ilitum apoisa ilitum Karbi atum arideng dopo. Kalang. Lapen non inut dothulang, dak comment nangkarjudun dia, dak lam nangkarjudun. Konat pensi Mongoloid a-race, North East India atum hor wine pen kacherap dokoklo. Hor pen kacherap dokoklo. Mongoloid a-race. Mongolian kali lake pirthe adang monit kedo-an ke hor pen kecherap-etlo. Mongolian chotchelo lake. Lasi labang ke ilitum Karbi atum aphan thanthan he. Karbi atum ke hor pen pite jat akam ta pichun nodak ke, pu hor dovek nangji pu hedi. Lasi atum idik heihui ta ningjelo, bamun atum ta bang sombet pu dak ketok thulo. Kalang. Athema halatum ta hor pen pite akam chepijun un-e, hor pen kecherap-etlo halatum ta. Amatsi ha, aphi ke hala Rig Ved along ta pulo, laso alam ta ningjelo. Je ha Agni lapen Agni pen Indro ke lake army general, army atum ke hor jun-o jo. Kalang. Lamatsi alanglitum aphan pulo mati, "O Indro, O Agni, netum nangphan nang-ardompo, nangphan nangpujapo, nangtum vangra nangjuntha, netum hor kaselam dokpikpik," pu hadak ketok do. Rig Ved along. Lasi hala hor pensi alanglitum aphan puja selam titilo. Lapen son naktaksi Bible along ta toklaplo, la te hor alam si along tin ta lo ha, aron ban along ta, aron kimi along anta toklang lahei ke, hor alam abang ke. Lasi ako ilitum lake Arleng kethe atum alam abang lo. Hala mitur atum he, la paikhana kecham atum hedi. Halatum ta apuja keklem pulote halatum ta hor pen pite halatum ta pijut un-elo. Lapu jo. Pirthe ke hedi lake hor ke lake amen akaprek kaprekji mene. Seta kado ta horlo lapu jo. Lasi lake ilitum Karbi atum le Mongolian atum le kacherap chot ko le ni. Areng kelok atum anta lo. Lasi cowboy atum ta hor kaike junverlo ke tadi. Lapu jo lasi la cowboy atum la areng kelok atum cinema langlote theklongji. Kaita hor ke ot krelo latum ta lapu jo. Lason hai si lo la pirthe adang ta lason lasi lake Red Indian atum ta hor kangri ong pu. Neli atum idik heta neli ningje majong. Nelitum Sioux Falls along dodamlo. Hala Sioux Falls adung, kopi mejong te ho, Black Hills pu do. Black Hills along ser long-o. Take me back to the Black Hills, to the Black Hills of Dakota pu hedi. Laso alun. Neli America batai nerkep kelun, long nerkep laso alun. Neliphan apilun toi. Hala ke Sioux atum lo. Halatum te hor kaike kejun pu lasi nangthandun he. Halatum se karkli ta jat ta hor pen pete petang de pu halatum ta. Muthe halatum ke Mongolian le lo he. Halatum ta Red Indian seta. Seta hala ke Mongolian puchot kalilo mo pen ta thanlo lake. Arabian atum ta lapulo. Jok ta lapulo, Bamun atum ta lapulo, Kshatriya atum ta lapulo, Boiso atum ta lapulo. Muthe hala kethek muchot thekbom thekbomlo, amatsi hor kejun pen ke cheplangple pu amatsi hor kejun, hor pen lok ke puja ta klem nangnelo pu amatsi ha aphi ke hor pen ke puja ta klemkledetlo Bamun atum ta lapu jo. Areng kelok man nini atum anta non ke hor pensi kardom vek nangji pu abang ke ningjejedetlo lapu jo. Hala pupete chini lorlo ke di hor junlote lam ta chingki thekthedetji ke ante. Kalang. To kero pilo sir nangli anso paklar thu apot lapen dak itum chinilo, kecheng ako ke Brahmin atum anta hor ke-en lap bomlo, monit atum ri bomlo atarlo. Lapen kenahok ahormu sonthom do ladak itum apor. Di, apor itum chirim thekthe, lahai kerim pen ta itum kanahok do lapen e-ok epran. E-ok epran ta kanahok do itum hor kejun pen. Lasi lapen ta itum isi limit chibi nangji lapen lo kecharli jasemet ove kimi atum ta la education hedi lo kecharli tame itum thekthedetji. Lasi bang Brahmin atum ta pejo pejo pen latum ta, mane aphrang ke amethang culture ta hailo mene sitame pejo pejo pen ke latum abang ke rimredet asonlo. Lasi latum abang ke kematha ta pini arni an tame resetlo. Si peningve talk show on Sixth Schedule ingdeng 157 along nangkachetongdun itum kachopha ateng pen Sir J I Kathar, retired IAS officer, nangliphan tame ning aklong pen lam kepaklar thu apot chorolo. Lapen Peterson Lekthe, nangli Nilip ahavar puan kehelo pen peningve nelitum a-talk show along nangliphan kachopha ateng pen nangkachetongdun pon ta ning aklong pen ning chingsamlo. Lapen kevangjilang arni tame nangli participate dun thubompo pusi tovar cholanglo. Lasi kadokave nangkelangdun atum aphan an korte ingjir jirpi jirpo atum aphan an ta choningri thulo, nanglitum un-an share iknon. Share lo pulangte itum ta repo, lapen relo pulangte itum ta emethang adet abang ke cheraikom thekpo. Lasi talk show abang ke itum lapu-ansi kangtonlo. Ajo keme kadokave aphan ta kardom. Kardom.